Kusela. 马后样的Entsabeni zitakusela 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 mahlo yanga Entsabeni zitakusela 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 mahlo yanga mahlo yanga Mahlo yanga etintsabeni zitakusela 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 mahlo yanga mahlo yanga mahlo yanga etintsabeni Yona misava Yayisiwa Ayendeke tiro Yona misava Yehova Muhlayisiwa Ayendeke tiro Yona misava Yehova Muhlayisiwa Na mi xeweta hi vito ra Xikwembu Tatana ni ra N'wana ni ra N'wana wo Kwetsima avuxeni vakhandziyi va nhlonge. Ni mi xeweta ni ku tani hi ri karhi hi yimele xitsakisa rito Mike va ha ri lunghisa laha kambe a hi nge yimeli ku vona hi ta ya emahlweni na ntirho mfundhisi i nkarhi wa n'wina. A ku na do ya nga A hi khongeli. Ku sungula ka vutomi bya hina ni ku hela ka byona swi le mavokweni ya wena Xikwembu Tatana ni le ka N'wana wa wena Yesu Kriste. Amen. Vamakwerhu, hi hlangene namuntlha kwala ku ta yingisa rito ra Xikwembu ni ku chaveleriwa ha rona hikokwalaho ka ku hundza emisaveni ka Tatana Derek Mathonsi. Tanihiloko hi nga se yingisa rito ra Xikwembu, hi ta landza hinkwaswo leswi swi nga eka nongonoko hi ri karhi hi fambisiwa hi Tatana MD Marwini. Inkomu mfundhisi. Loko ni langutile laha mahlweni lava nga maxaka ya va ndyangu mara va ta leswikulu swa. Ku na switulu laha mahlweni. Swin'wana swi hala vokweni ra mina ra ximatsi, swin'wana swi hala vokweni ra mina ra xinene. Inkomu se a ni ta kombela ku switulu leswiwani swi occupy-iwa na va vona maxaka lava mi nga tshama hala. Loko ni ku ini ni vona a ni khome list ya maxaka ya ka Malume la, se a ni lavi ku mi vitana hi mavito. A hi occupy switulu leswiwani ku loko program yi sungula ku nga ha vi na commotion. Commission yi va yi ri le ndzhaku le ka lava va nghenaka va ta hi joyinela, kambe a hi occupy switulu leswi hi nga tinyajeni vamakwerhu. Na swi vona na mina switulu swo kala swi ta ni kanakanisela ku ya tshama ka swona, mara a hi ri hi ya tshama ka swona. Word of God, Rev SPH Nyambi. 7, announcement, Ms. BT Mabunda. 8, closing prayer, Reverend SPH Nyambi. That's how the program looks like. Se a ni ri ma swi tiva ku ri na loko munhu a sweka nyama a ta na yona a ku wa yi sweka, i fanele ku va ku ri na swichelachelani ku ri yi ta va yona yi na swona swichelachelani. Laha hi ta va na ti-item timbirhi hi Evangelical Presbyterian Church Choir lava nga ta hi rhandela eka ti-item timbirhi. Leyi yo sungula ya kona va ta hi nyika yona immediately after obituary, I mean after announcement of death. Va ta yima hi va nyika nkarhi va chavelela vandyangu hi vuyimbeleri lebyi va byi lulamiseke, kasi leyin'wana item ya vona yi ta va yi ri ya ku yimisa mfundhisi between 7 and 8. Na yona va hi nyika vuyimbeleri hi item leyi, kasi eka ti-item letin'wana ku ta va na lava va nga ta nghena va vulavula, ngopfungopfu loko program yi karhi yi famba mi ta va vona va ta ta na vona. Mara swivulavuri leswiwani i 4 wa swona, ku nga vatirhi na vana, leswaku ko va only 2 minutes leyi va nga nyikiwa yona. A yi cinci leswi program yi nga xiswona. Program yi kome swinene, se na mi rhamba vamakwerhu na n'wina ku ri mi yingisela hi ku komisa, mi nga lehisi, because loko mi yingisela hi ku lehisa mi ta kuma swo tala swi hundzile mi nga swi twanga. Laha hi nga kona nakambe ku na lava va nga ta hi leada hi vuyimbeleri va karhi va yimisa swivulavuri leswi va hala ximatsini xa mina. Hi ta va nyika nkarhi na vona va ri karhi va yimisa, kutani sweswi va ta yimisa Mr. Pim Koni to come and welcome us. Hi kombela mi teka tinsimu mi va yimisa. Muchaveleri wa moya wanga, Iyena, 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 Xikwembu xa hina. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste, amen. Khensa Xikwembu xa kahle, Xikwembu xa lulama, Xikwembu xa rirhandzu lexi nga hi hlayisa ku nga ta ta hlangana eka siku ra namuntlha ku ta ta heleketa makwerhu wa hina endlwini ya yena yo hetelela. Lexi ni nga xi yimela laha eka siku ra namuntlha i ku ta ta mi amukela hinkwenu ka n'wina lava mi nga ta la ku ta ta hi khoma xikatsa ni ku va hi ta ta pfunana ku va hi heleketa emakwerhu wa hina endlwini yo hetelela. Mi amukelekile hinkwenu, amen. Muchaveleri wa moya wanga, Iyena, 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 Iyena. Tatana Mukoni ku va mi amukerile. Loko ni yime hi ndlela leyi ni nga yimisa xiswona hale ka voko ra mina ra ximatsi ku na backroom ka lava nga tiviki setting ya laha tikombeni ya vamatlhari, kambe hala ka xinene right hand side loko munhu a huma hi le i backroom ya va xisati. Mr. V. Mabunda, announcement of death. Action. Njani? Go. Lwanga Malangi Vicent Mavundza ku ya hi mufambisi wa program. Ta rhandza ku mi xeweta hinkwenu vafundhisi, vanghana, vandyangu, anake mi xewetanile ku twa namuntlha. Na Honorable MEC Protocol Observer. Ta rhandza ku mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Xiyenge xa mehe xi very, very much sensitive. Sure ku ri van'wanyana vo tiva ku ri Derek u hundze emisaveni ku ri rini njhani swi nga va swi nga fikelelangi swona, mara ni ta sungula hi ndlela leyi ku eka tatana wa mufi ku nga papa Simon Mukoni, Derek a nga ha ri kona, n'wana wa n'wehe Derek a nga ha ri kona. Eka mhana Happy, Mhani Matuva, n'wana n'we a nga ha ri kona. Eka Sesi Brand, a hi va vitana makoti, nhlekisano wa n'we a nga ha ri kona. Eka Sesitombi Vutgili, Sisiwe Kozaki, Derek a nga ha ri kona. Eka vana va mufi, papa a nga ha ri kona. Xikan'we Malamulele na Pitori na Dani. Eka vanghani na n'we vatirhikulobye, swi tiveni ku ri Derek a nga ha ri kona. Ni tsale sequence ya the last moment ku ri ku Derek u sungule ku va a hlamusela ku ri a nga titwi kahle, Around ti 28 ta December 2022, ku nga last year. So subsequent from that, and then a ya admitiwa exibedhlele Polokwane Medicare hi ti 18 ta March 2023. Then the very same day, which is the most important part that he has made, u kote ku va a amukela Xikwembu. So Xikwembu xi tshama xi karhi xi amukela un'wana na un'wana loyi a ti submitaku mahlweni ka xona ku xi n'wi amukela. So loko ku ve ku na un'wanyani a nga ta ku Derek this, that, whatever the case might be, let it be known ku Derek loko a famba ndlela ya ya mahetelelo, a amukele Xikwembu. Ene ni ta ku amen ka swesweleswo. Hi ti 20 ta March 2023, around 21 past 9, with Derek se a helile riendzo ra yena la misaveni. And then tanihileswi namuntlha hi nga kona hinkwenu ku nga ti 25, hi ta ku n'wi heleketeni ka yindlu ya yena ya mahetelelo. So there's one thing that was unique here with Derek. He was the man who walked a higher path. A man who had keys to all the doors. What I'm saying is, if you go to him and say, Kuri, na problem or whatever the case might be, kuri a ku xipedi i xipedi, a nga ku xipedi tsekaleni two. He will tell you straight kuri leswi thyaka, leswi it's a way to go, and so on and so forth. And of course, when I say kuri he was a man who had all the keys to the doors, not to say kuri he was a saint. He was just like any other ordinary human being, entitled to flaws, mistakes, whatever you can call it, but in any way, he was a man who had what he was a man who had all the keys to the doors. A man who has worked for his family, a man with a smile, a man who had to be provoked, a man who loves his children. So, a ni quote na verse yin'wanyana, a ni vuli ku ri ni tekela mufundhisi ntirho wa yena, but it's First Kings chapter 5 verse 4 that says, "But now the Lord my God hath given me rest on every side, so that there is neither adversary nor evil occurrence." So this one is speaking to him during his last days when he was put on a salvation ku va amukela Xikwembu. So ni ta gimeta kwala, inkomu. Hi khensile Mr Mabunda. Loko vanhu va caciwe ntirhweni, a va ri hi caciwe ntirhweni, va ri. Va te hi pfa hi yimanyana va ta hi vitana. Loko n'wana a feyile xikambelo a nga ri i feyilile, i ri ripoto a ndzi yi kuma. Se na lava va tekaka ti-verse a va ri hi tekela mufundhisi, va ri no hlaya verse ni hundza hi kona. Church choir i nkarhi wa n'wina, tekani chorus kumbe risimu leri mi nga ti lulamisela hi rona ku mi ta chavelela ndyangu wa ka Mathole. Tiko bawo, tiko bawo, ngena nathi, tiko bawo, ngena nathi, tiko bawo, ngena nathi ngomusa wakho. Ngoba namhla, ngoba namhla, sihlangene, ngoba namhla, sihlangene, ngoba namhla, sihlangene ngomusa wakho. Masiku yeru mahana hinkwawo ni ndzhuti lowu hundzaka hi nyamalalo hi ku hatlisisa vamakwerhu hi ya kwihi? Hi ya kaya, ya kaya, hi ya kaya, ya kaya, ya kaya, ya kaya, hi ya kaya. Masiku yeru ku tala ka wona i ku karhateka ntsena, hi tikeriwa hileswaku tala, kambe a hi tiye mbilu. Kaya, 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 kaya. Masiku yeru a ma nga ha vuyi, hi wo nkarhi wa ku tirha, ku tshinelela ndzhuti wa masirha, vamakwerhu a hi pfuke. Nisebenzele izulu khaya lami, khaya lami, khaya lami, khaya lami. Ikhaya lami, Luna amaZulu athembe lona, nathi sithembe lona. AmaZulu athembe lona, nathi sithembe lona. Igameli. Tiko ra Xikwembu ri kona. Beat 1 4 hi ri tlanga ngopfu hi ti-strings, hi ri tlangela ngopfu trumpet. Beat 1 4. Mutsari wa risimu leri a ni tivi swa ku nyana ni mahlweni ni chayela ni ta endla ni nga endli swona. Mutsari wa risimu leri Tiko ra Xikwembu ri kona a ri voniwanga hi mahlo, a ri tsala a ku hambi ni nga ri tivi kambe timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Mina na n'wina ha ri yimbelela, van'wani ha ri cinela, kambe a hi ri twisisi. U ri timbilu to basa. Ndzi kombela mi languta la nga tshama tlhelo ka n'wina, mu ku n'wana mhani mbilu ya wena yi njhani? Loko papa vo ku teka sweswi u ta fika kaya na? U n'wi vutisa ku u lo fika kwala tlhelo ka mina u tshama na ku xeweta u ni xewetana. Van'wani ana a hi vulavurisani, van'wani hi te hi swikongomelo swo hambana, mara hi tsundzukeni tiko ra Xikwembu ri kona. A ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Ni pfumeleleni ni titsongahata emahlweni ka n'wina, ni tsundzuka muyimbeleri un'wani a ku na loko varhandziwa va mina ku va vita kaya, ni dyondzise ku hlamula ndzi ku ina hi swona. A vula a karhi a swi tiva ku lava hi va rhandzaka kumbe swilo leswi mina na n'wina hi swi rhandzaka swa suka kusuhi na hina. Eminkarhini yo tala swi endlisa ta lavaya hi va rhandzaka ngopfu a famba, ku sala mina na n'wina hi nyikiwa nkarhi ku hi ta kota ku cinca. Ku vaviseka ka mbilu a swi tweriwi, ku vaviseka ka munhu a swi twi hi munhu un'wana. Loko u nga si tshama u twa ku vava, mi ta ni twisisa leswi ni vulavulaka hi swona. Vanhu a vulavula, mara yima swi ku fikela a wu nga ha vulavuli. Vanhu hi swi endla hi tindlela to hambana hi ku a swi se ku fikela. U ta ni byela hi Job a Bibeleni, hi ku a wu se swi twisisa, loko swi nghena u ta rivala hi Job. Na vavasati loko va lava na vavanuna mi nga va kuma a dani, loko ku ri ku a mi ku chava i dani yi kahle. U velekiwile a ri n'wana wa vunharhu wa papa Gilbert na mhani J Matume. Vatswari va yena hikuva va rhandza leswaku va kota ku yimela, u endle tidyondzo ta yena ta le hansi eNkowankowa. Kusuka kona u yile eRitavi. Lexi nga endleka loko a suka, vatswari va yena va swi vona leswaku e-e a yi mahlweni a dyondza. U yile eMalamulele High, kusuka kona a ya endla tidyondzo ta yena eLemana, laha a nga pasa kona. Swi endle leswaku BA degree in education. College of Education 1995 ku fika ka 1996. A ni karhi ni tivutisa ku loko a ya ntirhweni a endla njhani. Phela Derek a ngo mbala ntsena. Va ka hina ku na ku mbala, ku na ku teka u veka, a hi xilo xin'we. Ku mbala munhu wa kona wa titwisisa, u ti nyika nkarhi ku ambala kahle. Vo tala mi ta ku tsundzuka kahle loko u ta mbale hembe ya scotch nyana, a ta ku hayi xem, u mbale fayiduku. Mi nge ni languta kahle laha, hayi a ni nge vuli munhu, a no mi nyika xikombiso. Derek ambala, a ri ku tiva swinene. A ta ku loko a vona Dr. Patient, a ta n'wi byela kahle ku na style. Ma vona ti rhandzi, ti twisisi wa ha ri kona. Amen. Va dlaya hi ku namuntlha kahle kahle no va na ntirho. Na ti twisisa xem. Hayi, a ni ti veki hansi. I mhaka ya yini? Ni vabye ngopfu. Ni ku bava loko u horisa mina, ni nyiki nkarhi wa ku ni tlhela ni ti twisisa. Lexi ni tsakisaka swin'wani, u ve a suka a ya tirha eka mabindzu ya ka vona ku sungula hi 1996 ku fika hi 2017. Leswi ni swi vuleke swin'wani, u ve a suka a ya tirha eka Sepi Construction Project, laha a tirha eka tindhawu to hambanahambana ku fana na va KwaZulu-Natal nakona kwala ka xifundza xa hina. U ve ri fika siku na wena ri ta ku fikela. Ri kona. Papa a huwelela a ri tilweni. U ta n'wi huwelela Mr. Maroleng. U ta n'wi huwelela mfundhisi. A huwelela vito, a nga bayisi. Loko a ku lava a nga bayisi. Loko a lava swi nga endleki swi nge endleki. Mara loko papa a ku e-e ni lava leswi nga swa mina wa swi endla. A huwelela a ri tilweni Jehovha n'wini wanga. A ku Derek, Derek, onge ni swi vona a ku vuvabyi salani mina na famba. U fambile ku ri ti 20 ta March lembe leri hi nga ka rona. Mi nga tivani leswaku maxelo ya siku ra namuntlha ya hi veka laya ka 28 degrees. Lexi xi fambaka i ku u siya mhani wakwe Jane Matungu. Mama Jane swi vula ku kumbe munhu wa tintswalo. Swi nga endleka ni tivutisa mama ku hikokwalaho ka yini mina un'wana a ku why swi ta hi ku landzelelana. Mama a mi endlangi xihoxo. E-e, papa u swi tivile a tlhela a swi twisisa. Ene u ta mi kotisa. Vito ra n'wina ri vula tintswalo. Un'wana a ku vanhu vo lulama va na makhombo yo tala. Mara papa u ta mi hundzisa na le ka xiyimo lexi swi karhi swi nga olovi. U siya vamakwavo, a siya xirhandzwa xa mbilu yakwe, a siya Thulani leswi vulaka ku na loko swi ri tani holani, a siya xiluva ku mama mi ta ni tsundzuka hi n'wana loyi u ta vangama emutini mi kota ku hi twisisa. A siya na Tiyani leswi vulaka ku na le ka xiyimo lexi salani mi tiya. A siya na maxaka na vanghana. Mativa lexi ni tsakisaka hi Derek, loko ku ri ku a ku tiva hi vito ra wena a ni tshembi leswaku i ntiyiso. A ri na tindlela to tala ta ku vita vanhu lava a va vita. Butrustin Ramukhano, a ni tivi ku vito leri ra ncila a ri huma kwihi. Tshemba leswaku ma ri twisisa ku ri na swin'wani leswi ri swi vulaka. Hi mani ni mi byela leswi. A ta vula marito a ku mi sweka vuswa byi nandzika ku tlula xixevo. Ni swi lavisisile, a ni kotangi ku swi kuma leswaku swi vula yini. Va ka hina ni mi tisela matimu lama moya wa mina wu tsanile, hikuva va ka Matume, Sesi Ntombi na vamakwavo, Sesi Somisa na van'wani a va ri ku. pfuneni ka ntirho lowu ni wu khomeke wa ku tisa matiko laha kaya. Hi mani mi byela Team France yi fikile, Team America yi fikile va ri 60, Team Zambia yi tlele kwala atibumbeni. Va ka hina namuntlha ha langutele matiko yo tala. Ni yimela na khensa sesi Ntombi ku va mi hi sapota. Na ha kombela support ya n'wina, swa tika ku va ni endla ntirho lowu. Ni sapoteni, mi ni twisisa, a ni endleli mina, a swi ni fumisi, ni endlela tiko ra ka hina. Endlani hi tindlela to tala ku va mi ni sapota. A swi olovi ku rhwala matiko u ma tisa kwala, kambe swi endlekile. Va ka Matume na n'wina eka nkarhi lowu tika, ni karhi ni ku Derek, famba kahle munghana wa hina, famba kahle. Vuvabyi lebyi bya vava, a ni naveli munhu na un'we a hlangana na xiyimo lexi, a ni naveli na un'we a hlangana na xiyimo lexi. Loko hina a hi ponisile, a ponisi na van'wani. Ni pfumeleleni mufambisi wa ntirho ku ya heta matimu ku vula leswaku a ni nyikiwe hi vamuti kusuka ka mina mativula rini wa Efrayim wa Mbondo Malengo wa Kulu hi n'wamaxakadzi i Benga wa ka Ntsan'wisi. Ni nge hosi a yi hlayiseli n'wina, a hi hlanganeni a Nkowankowa Stadium. Inkomu. Mfundhisi Advocate SPH Chicambe va tshama va vula marito lawa, va ku loko wo va u ri munhu i rhandza hi vanhu hinkwavo swa hlola tikambe ku na swin'wana swi tshamisekanga kahle hi wena. Nakoho loko u va u zonda hi vanhu hinkwavo, cheka, there is something wrong with you. Va ku 50% yi fanele ku rhandza loko swi ri normal, 50% yi ku zonda. Ni vula leswi hi ku mara mama Beka a va yi tiva dani, mara va yi tiva mara mama Beka dani sister. Hey wena hala ka 50 leyin'wana, vona va wela ka leyin'wana. Ni mi nyika nkarhi sweswi n'wina vachaveleri, tekani risimu leri mi twaku ku leriwani, loko mi ri yimbelela hi ta chaveleleka laha holweni, mara ku chaveleleka ngopfu va ndyangu because va lo mi vitana ku va mi tala. Se ni mi nyika nkarhi walowo ku loko risimu ra n'wina ri hela, hi ta va hi ya ka item 5 ya eulogy hi Mr Team ko. Chance leyi mi nyikaka yona a ya ha vuya, ri ma vona ku hanya ku hanyiwa ka yi-one. Se ni kombela mi yi tirhisa swinyawula. Inkomu. Modimo a le teng, ayo, ayo, a re boleng ka moka, ba re ka kgona go emelela, a re emelele. Hallelujah, a re emelele. Modimo a le teng. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, Tatana P. Maroleni, eka mufundhisi wa kereke ya hina ya UPC Swiss Mission, Reverend Nyapi, eka vuhosi bya ka Nkulu, eka ndhuna Marhunge na mukhanselara wa hina wa le Nkowankowa na wa le Dani, ni varhangeri va ANC lava nga kona ku ya hi swiyimo swa n'wehe swa ku hambanahambana, a ni mi vonaki. Eka wena vavantsongo Rasai Matume, eka wena Ramuviki Novela, eka n'wina Mamuhulu Vakreste va Xikwembu, Sis Jane Mhlave, va ka Muka, eka Brenda na Lulu, eka vana va Derek na vana va hina hinkwavo va nga kona, eka Vahlave varhangeri Rich Magundla, eka vatukulu va ka Phambani, eka vaakatiko va Nkowankowa va ka Malamulele, va le Pitori, va le KwaZulu, swo boha ni ta vulavula na hi va le Dani, Maboko Haram, ma hi vona mos a nga yembi mama Beka Ntsanwisi ku ri hi koho yo chavisa ntsena, mara ku rhandza na ku rhandza ha rhandza, mara ni vona machumana la va hlekelela. Eka vakhandziyi va Nhlonge, eka kereke ya Presbyterian Church na tikereke tin'wanyana ti nga kona, vafundhisi hinkwavo lava nga kona, ndza mi xeweta. Avuxeni. Loko ko va ka ANC ya ni ta ku Amandla, Amandla. Phela Amandla swi vula swa ku matimba ya na n'wehe, a swi vuli nchumu. Va ri ni ta endla leswi va nge i my English are very poor. Eulogy. So, in a normal sense, I was supposed to speak about everything and everything else. So I've been asked to embrace others. Kurbani eleke. Mi ta swi twisisa vakhandziyi va Nhlonge, emuti wa ka Mugoni wa ka Majuli wu wele hi papa ra ntima. A swi hi oloveli, swa hi tikela. Mfundhisi, na Xikwembu ya xi vutisa ku ri Xikwembu hi dyohe yini? Ni tshemba ku ri a ku na xidyoho lexi hi nga xi endlaku loko hi vutisa ku xana hi dyohe yini. Ni vula hambi ku ri na yena n'wana wa Xikwembu, loko nkarhi wu fikile se swi tika a xi vona xihambano, a ku tatana nge xinwelo lexi nga hundza kambe na hi ri tano, hayi se hi karhele vanhu. U ta vona mara. Hi karhele, Xikwembu hi karhele. Enough is enough. Mara ha khensa rirhandzu ra wena. N'waphambani na Josefa lava va nga hi kurisa ekerekeni, mfundhisi a va hi dyondzisa ku ri siku na siku hi langutela ka Yehovha. Ndza hlamala ni twa va ku lowa makwerhu i amukele Hosi, nge Xikwembu xi va na yena. E ntirho wa mehe ni ta wu hingakanya. Sweswi ni ta kombela va Selby Construction va ta va na Selby Manthata i ta wa okay. Vavanisa. Franz wa Sebela, ke ne le Mr. Mahasha. Re tswa re le ya Selby Construction. Re ke thome ka ho leboha program director e ya kgone ho fa sebaka sa hore tle re bolele ka lesolo le re tlileng ka lona. Ke dumedise gape ba family, ke be ke re matlhoko go lena a le nosi ka mara matlhoko a. Ba Selby Construction le bona ba kwele bohloko, that's why le bona re tlile mo. Rena re le ba Selby Construction, we have lost a friend. Le ka makala hore na ka baka la eng re re friend, because Brother Derek rena ba bangwe re kutela kgole ka mengwaga, mara ka boripana because ba re ke bolele nako e nnyane fela. Derek re re dutse le ena, he was more of a friend mo rena because e re le mmerekong ba phela re tshwarisa di-jokes so that the stress tša rena tša mmereko di se ka ba gona. Rena, we have lost a very reliable colleague. Ge be o nyaka information ya welana le mmereko o ka ya Brother Derek, o tlo fa the whole information, o ba sa phutisetše moo, o ba rata o empowera batho ka the information. We have lost a very dedicated employee. E le ka checka medima di-program tša boleng, ba re ba le Natal. E bontšha gabotse fela gore motho yo ba ratang mmereko wa e be le project manager, e le site manager, e le labor, a ke a dilo ka moka gore e re ke Brother Derek e be le general, a ka bona ka re dilo a di diege yena mono ba di diege. So e re ba le mmereko KZN, ra dula fatshe ra botsisa batho banna le basadi gore na ke manaka ya KZN. Batho ka moka ba buiwa ba bolaya. Derek a emisa letsogo a re mmeng a ya KZN, a ya mmereko ka moka ba e dia, o ba e fetša in time and a dia quality job. So we have lost so much. A le a latlhegelwa le inosi ba family le rena dipelo tša rena di kwele bohloko. Re sa ke botsisa gore na as of Monday ro thoma bereka bjang, because o siile space se e le gore ga ona motho a ka se dirang. Ke rata no bolela mantswe a before ke dula fatshe ka gore nako ya ke tloga. Brother Derek e be e le mošomi mo Selby Construction, e le mogwera wa Selby, ebile e le moagišane wa Selby wa Golden Crest. Ya boagišane be sa re tshwenye, le ewe ya go bereka mmogo be sa re tshwenye. E ile a re tshwenya ke gore e be e le bakgotsi. Incident tše pedi, Brother Derek ka ge e be e le orange, a le motho wa bolela, o ba convince motho ka pele, a rwala makoa ba ye ba rekela dikoloi Gauteng, ba re tlela le tšona dikoloi tšela di a lasta nako e telele. Ra ba bitša ra re bona re tlo rekela dikoloi le le two, dikoloi tše ka moka di robehile, why le ya le sa re botša? Brother Derek ebile mathomo a emisa letsogo a re Sorry, re ka sa boseletše. But ntho ke ratang ke gore dikoloi tšela ba di tlisitše go bile different models ne. Monno ke emelwa le yena mo ke workshop manager. A ba gopela beke ya gore ya khutše because ke mo tshwenya dikoloi tše. Mara ana bele ba ke teboga because after o lokisa dikoloi tše, ga o sa le koloi e tla ka workshop, a palela ko e lokisa. Ya mafelelo Derek o siile legacy ka mo company ka tsela e. O ile a gopela tshwarelo ba ka sala ka dikoloi ya ka ntle le gore botse. Mara convince makoa gape ba ya Gauteng ba reka loreng ba reka international. Lori ela kua family o sena motho wa e kgona go e reila reke interview re bitša batho e ba palela. Makoa thamana ke ile ba tla ba botsisa gore na why lori e sa e sa e re no lori ya Bradley a tla e reile because ke ena e tlisitšego. After ngwaga bona kgona go fumana driver ya lori. So le ka kgona go bona gore Bradley o siile legacy within the company. So le balapa re na le lena mara ba rane kukuni ya Psalm 147 e re the Lord heals the broken heart. A re boeleng go Morena from Hosea 6, a re boeleng go Morena because ke yena a re gobaditšego ebile o tla re fodiša. Ke a leboga. Ka cancer ra leboga Selby. I know that you and Derek, you are close friends. Njala Matlhare, ke tla kombela tatana Ehleketana va ta va ta yimela vanghani va Derek. Derek i na vanghani va ku tala ngopfu. Na mehe i munghani wa mina, i xicoci, i vanhu va ku rhandza ku bomba, va dyondzeka ndlela ya Matlhare, ndlela ya Matlhare. Ndza khensa Mukoni eka mufambisi va ntirho, mufundhisi ta ndyangu wa ka Macume Mukoni. Ni ta endla swa Xikwembu va nge hinkwenu mi hlayiwile ni nga vuyiwa leyi mi nga vuyiwa hi siku ra swa ku sungula. Na swi tiyisisa leswaku nyikiwe nkarhi wu tsanana, ni ta ringeta leswaku ni summarize tanihi laha va nga leswaku Derek a ri na vanghana va ku tala swinene. Ni ta ringeta ku va ni khavhara hinkwavo hi xinkarhana lexi ni nga nyikiwa xona. Vunghana bya mina Derek a byi sunguli ka ku va mina Derek hi va vanghani. Derek i n'wana Gilbert Mathume tanihi laha ni nga swi vonisa xiswona, va nga tsarisa xiswona ka obituary ya yena. Gilbert Mathume ku nga papa Derek eka ndyangu wa ka Thuketana was everything. Loko u ya xikolweni kun'wanyana a hi swi tiva ka ku Gil is there. Loko u vulavula na mukhalabye u ku ni kombela xo karhi a jikajika u swi tiva swa ri na u vulavula na Gil, Gil u ta yi veka mhaka ya yena. Vuxaka lebyi a byi nga va kona xikarhi ka papa mina Ongili ku nga papa Derek byi ve vuxaka bya nkoka bya matimba swinene laha byi nga tsapela byi fikanga ka hina vana va kona. Mi ta ni khomela loko ni ta nyika background leyi lava ku mi kota ku twisisa nyana na mufambisi wa ntirho mi ta ni khomela nyana a ni nga lehisi ngopfu, ni ta ringeta ni ta yiva le minute nyana hikuva vona va summarizile, ni ta tirhisa minute ya lava va nga summarize. Ka nkarhi wun'wana bava mi a vabya Omgili ku ri ye a xavaka xitoko xa le kaya a endlaka ti-deliveries a endlaka banking hinkwaswo. So baba me a u ve mentor ya Omgili. Se mhaka leyi yi tsapele emahlweni me ni tiva Derek wa xin'wanana wa ku ya loko a ya Sunday school a mbale sutu, loko a hume Sunday school a hundza a ni xavela small packet xa knickknacks. Tlhela ni vutisa ku ri xana sudu leyi ni nga yi mbala leyi u yi vona njhani bra Eris eka level yeleyo. A ta rhandza ku va a ni komba leswi nga mbarisa hi swoho. Loko ni ku swi lunghile muderi, a ku right, pfula ti-knickknacks hi dya. Se ni pfula hi dya mina yena. Ku hundza kwalano ni tiva Derek wa jaha loyi a nga fika na loyi a nga fika na le university, a ku bra se yi nga ha ri bra Eris manjeni, a ku Tiger u nga ni byela lani yi nga faka perfume ya njhani, ni funa yi nga fika yi nga cheli ya njhani hi ku ni lava yona. A endla tani a ku nga ri perfume ya nchumu, a yi va Aramis nkarhi wa kona. Kambe Nderi lexi me a ni xi approve ka yena a va a tsaka hi ndlela yeleyo. Ni tlhela nakambe ni tiva Derek wa wanuna. Derek wa wanuna a ri munhu loyi u kumaka ku loko hi vulavula xo karhi a wu kuma ku nkarhi wa se hi rivala ku kambe a ka ha ri xin'wanana, hi lava ku teka ti-decisions loko swi nga ri tano. Hambi ku ri va papa yena nkarhi wa va lava ku teka decision va rivala leswaku kambe Derek se wanuna a ka ha ri fani tano. Va ni vitana loko va vulavula na yena va ku lexi xi endlise xileswi va nga twanani kahle, va ni vitana Derek a va ku nyike vito ra ku va byela na va ku Eric i munhu wa wena, vulavula na yena. Se eka muti wa ka Mukoni, muti wa ka Mathume, ku na vana vambirhi lava va nga va vana va mehe kumbe a va vanhu va vulavula ni munhu ni vulavula ni vanhu va wena. Loko swi fika mufi Happy na koho, loko ri na swin'wanyana a va ta vitana mehe va ku vulavula na yena. Loko ri Derek va ku vitana va vitana mehe va vitana ta vulavula na yena. Lero na loko va ta va papa va lovile, a wu kuma leswaku hambi mhani a va ta ni vitana va ku tanani hi ta kombisana swin'wana na swin'wanyana hi kota ku lunghisa lahaya lahaya. Derek ka mehe a nga vangi Thomi loko se a karhi a kula, a ni ri buti wa yena because laha ka ka vona a rhangele tintombi timbirhi. Se ko tala a tala ku vulavula na mina, a ku nga ri bra Eris, a ku ri a ku Tiger ni ku muderi wa mpisi, a ku Tiger ni ku muderi wa mpisi. So laha Derek a ta va a lava xo karhi nkarhi wun'wanyana, a ta rhandza ku va a vulavula na mina tanihileswi wa mehe a ri mentor ya papa yena, na yena a ni endla mentor wa yena. Ni khensa ni tsaka ngopfu loko ni twa va vulavula hi Service Construction na kun'wana na kun'wanyana. But before hi fika ka Service Construction, ni tsundzuka nkarhi wun'wanyana Derek a fanele a endla ti-foundations eListras. Nkarhi wa kona a nga se swi tiva na ka swa construction ku humelela yini. A ni vutisa, ni n'wi byela, ku endla so, endla so, endla so. Derek a vona ingaku a ni tela hi plan. Ku ri na truck yin'wanyana a ku bra Eric a hi fambe, a ku Tiger a hi fambe hi truck leyi eListras. Ni ku teka movha wa mina ku hayi hi ta vuya sweswi. Se hi nghena hi famba eListras. Yi ya tshama 3 days leyi yi nga na swa ku cinca. Loko ni n'wi vutisa a ku ni vona ku loko ni ku byela ku teka movha wa wena u ta fika kona, u ta fika nkarhi wa hlwela va ku munhu. Se xin'wanyana lexi nga kona, Derek me a tshembe ngopfu hi mhaka ya direction, more especially loko yi ta ka timhaka ta Afrika-Dzonga na switikwanyana swi nga la kusuhi, hikuva mimepe ya madoroba ya matiko lawa na ni madoroba ya or South Africa ni province hinkwayo swi la xokeni ya mina. A ta yima ku ni yime ndhawini yo karhi karhi Tiger, ni lava ku ya mahlweni, ni vula a ni vutisa swi ni gugulaku le ndzhaku, a ku ni lava ku ya mahlweni, lava ku ya mahlweni, ni ku famba hi ndlela leyi, famba hi ndlela leyi. So na loko a ta famba a ya eka Service Construction, ni heti swinene loko ni twa report leyi nyikaka hi va ka Service Construction. Derek a tlharihile. A ku na famba mara ntirho lowu ni ya kulu a ni sure ngopfu hi wona ni kombela ku you must be on your phone loko swi lunghile a famba Derek loko a ri le a vona mhaka leyi part leyi laveka project management a hlamusela ku Tiger learning curve come to my rescue ni ku veka mhaka a veka ni n'wi hlamusela a ya mahlweni loko swi olovile a miyela dyambu hinkwaro loko swi nga ri olovangi a vuya nakambe a ta ta ni byela awa a ta n'wi byela ku no sweswi la ni nga yima koho ni fambele kahle nyana then loko swi fambe kahle a miyela dyambu hinkwaro hi hanye swinene na Derek xin'wana lexi ni lavaka ku xi hundzisa eka nkarhi lowu a vabya hi wona u praise ngopfu murhandziwa wa yena a ku kambe Tiger every day or every time ni ya ka doctor ePolokwane murhandziwa wa mina wa ni heleketa ni tsaka ngopfu swinene hi yena i marito lawa nga vula wona eka mina mufambisi wa ntirho ti tele ngopfu kambe Nkoni ni khensa patience ya mina vanhu inkomu ni khensile varhandziwa va hosi. Eka wena Ndlela Matlala, I can attest to that. Ya mhaka direction. So a hi eMtubatuba ku ri mehe na Roni Loviso n'wana va hahani na n'wana va hahani wa ka Bilankulu famba ku ri na Brasai. So hi ya Mtubatuba se hi fika hi lahleka hale xikoci na xona xi claim-a ku xi tiva ndhawu hi ya tikuma hi le ndhawini yin'wanyana xikoci xi ku a mo xi byela Roni Loviso wo paka la xi ku Tiger nghena moyeni Tiger yi nghena moyeni a ku Tiger sweswi laha hi nga koho hi le Ladysmith hi fanekele hi ya Mtubatuba a Tiger yi ku hawa mo nghena so mi nghena so mi ta ku mi fika le mi ta vona sayini yin'wana ku Nkandla hi ve hi fika mi byela. Mara munhu ti-protege ta wena leti nga sala va fili na van'wani vanhu va nwa byala ku lo sala Mahlangu a xini Mahlangu i timbhoza ti nwe mangolongolo leyi le ka bisa mi ta swi twisisa ku ri ntirho wa mehe i ku fambisa ntirho na mufambisi wa ntirho sweswi ta kombela vito ya Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste, amen. Before ni ta hlaya message wa vana ni kombela nyana risimunyana leriya ra It Is Well With My Soul. Mo ni bela ti-verse nyana ti. With my soul, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Xo sungula ni rhandza ku khensa eka mufambisi wa ntirho ku va a ni nyikile nkarhi ku va ni ta representa vana va Derek. All protocol observed. Ni xewetile ku sunguleni. Mina ni nga yima laha ni busisiwe ni hahani wa vana va Derek. Though vana va Derek mina va ni vitana ku ri mina mama busisiwe, mama busisiwe ni hahani wa vona mara ni tiwa mama. A ku na na un'wana vitana bahani, hinkwavo vana va buti wa mina. Meseji wa vana va buti Derek wu yime hi ndlela leyi: our dad, our pillar of strength, a hero, a real man, a fighter, the strongest man. Even now, it is still feels like a dream that you are gone. It's not all only us, but we can assure that everyone feels that way. It feels as if we could see you walking in. This has been the situation that we had to adjust to and intake. It's not easy. Our dad was a man, a great virtue, a man of honor. I mean, you can take all the time to think of all the greatest ways to describe a great man. And trust us that he taught us a whole lot of things, but amongst all respect, was always at the forefront, and he always said to us, U nga naveli swilo swa vanhu, appreciate what you have. Our dad was a man that always wanted things to be in a certain way, and that way was the one that mattered. He groomed all of us, and it's hard to deal with his death. You taught us to always aim high for us to reach the great margins. There are quite a lot of things we'll remember about you. Things such as how you will tell us that you are 20 minutes away, yet you were not even west, you haven't left. Oh, how would reprimand and say, wrong answer. Read the question. When we did not answer your question accordingly, and how you would move us to focus on our books by saying, please read your books at the end of every conversation. It's hard to deal with your passing daddy. It's hard because we realize we're now going to spend more time missing you than the time you have spent with us. We love you and will forever miss you. The kind of love we have for you is unconditional and cannot be compared to anything, not even the distance from moon and back. We love you, Daddy, and we will miss you. On the other side, Scotchy. Rest in eternal peace. We will remember you when the sun rises and set, Papa. Rest in peace, Vas Derek, Valungu, Scotchy, Tiger, Maluma Apula, Sugar Sugar, Nchila, and then I will, Papa. Go. Patrice. Ku vula N'wa-John. Mi va twile sesi Beka loko va ta laha va te ni kombela beat 14 na ma a ni ba ya mina hambi 26 ke. A mi nge swi twisisi swilo leswi hi ku hi yoho loyi a nga ti ni byela swilo leswi ni hi noti wa John. So a swi nge fani na masiku. Oh, a ni xewetanga mara va ni xeweterile na vanhu va va nga rhanga mahlweni ka mina ene ni nge tlheli ni tlhelela ndzhaku hi ku swa tika lava va ringanaka na mheni lava va ni tlulaka ku na buku liya ya mibya ya nyekanyeka ya BKM Mthombeni leyi nge hi nkarhi wa Mudyaxihi hina ho dyisiwa wongwe, I quote, ingaku ho va he hi ri hexe. December a ku ri swin'wanyana, hi lo tlula January, February ku ri swin'wanyana, March hi le ndzhaku ka vhiki leri nga hela ku vekiwa mhani wa mina namuntlha hi lo hi muzaya. A nga hembi hawa i MEC mara ni pfa ni ku na ni ro MC MEC hawa hambi Ndhavezitha hi ku i ntukulu wa mehe Ribye na vula ni ku ku njhani na ni ri Ndhavezitha and wa pfumela a ku minjhani malume a nga hembi loko a ku hosi Yesu u vurile a ku xinwelo lexi a xi ni hundzi na hi a xi hi hundzi hi ku a hi swi a swi tolovelekanga laha hi ta veka mzaya nderi xikoci e ni tsakile hi ku hinkwerhu nga ku hi koperile switayele ka mfana loyi hi hlambile hi basile. Loko ho na ku loko hi famba hi ya le mi vona un'wanyana a nga basanga mi va byela ku ri protocol yi te we tlhela. Hi ku Derek a vula loko vo fana na mehe ni koperile xitayele ka ya hambileswi a ri ntsongo. Loko lo mbala jaka to ku byela ku hawa uncle hawa no ma hi misrepresent. And loko ku mi nga hlambanga musi swi vula ku ri wena va nga ku tumbetela e mali ehansi ka xisibi. Loko vo za va vula sweswo ku ri va nga ku tumbetele mali ehansi ka xisibi swi vula ku ri e xisibi a wu xi tirhisi. Se loko ho tshika hi va hi fambile hi ya hala mo vona un'wanyana ingaku a swi kahle kahle ngopfu mo ku a muse a mi ta ku ta vona ra yena loyi a mi swi antswi mi timukela na. Sis Jane i aunty sweswi a ka ha ri sis Jane hi ku loko va ha ri ximolo a va ku hi ku sesi sesi sweswi va vona va khegurile va ri hi ku aunty and i ntiyiso i sesi wa makwenu wa papa mina mara hala ka vulume phela loko papa a lova no tama na ha ri malume so ku va mina inherit mi swi twile ni vurile ni siku leriya ni ku loko a ku ri mali leswi swi hi humelerisaka xiswona a hi nga ti byela munhu a ni a hi to yi hlirita hi ri ndzexe se a hi swi amukeleni ku ri swi lo fikela hena va ka Mathungu va ka Mukoni hi leri jaha ra n'wina hi loyi ntukulu wa Vahlave i fambile swi twisiseni swi amukeleni swo lava hina xiyisa lexi na ha vula ku ri a xi rhandzanyana swilo swin'wanyana swin'wana swi va swi va swi hume endleleni the way na petirolo kumbe njhini a yi rhandzisa xiswona a swi endleka a herile hi petirolo laha Nkowankowa a vona ku ri mara yi nga fiki ka Malamulele a tlhava movha laha wu ye ka Malamulele a chela full tank a vuya ku ri a ta mara a rivala ku ri loko a vuya yi ta va hete petirolo liya a ri a nga suka hi yona i Derek yoloye ni tshama ni tlhela hi gawa xi a ni n'wi vitana Bundle of Joy. Bundle of Joy ma yi tiva musi ya sis Jane ku le ku byeni ka gawa xi ya me komba ku ri yi rhandza va mhani va mhana ye ngopfu brrr a ya fike kaya ku he mhani gawa xi ya malume ya tswala. Se loko va ta va ta ni byela ni ku na ndo Derek ku we kume nkarhi yi pfura wa yi nga fonela mehe a ku va vanhu va swi tivi ku ri ta yise ku yini ku 1 2 3 ni ku nana ni ta byela vasesi va tlhela va damaketana xitika la ndzhaku va ku baby on board etlela hi ku rhula mzayeni i ya va rungula hinkwavo inkomu. Inkomu uncle. My sister Khumbudzo Ntshavheni, the minister in the presidency. I didn't tell you this when you got appointed. Derek told me that I must tell you that he wants to talk to you. Come and talk to him. The children, the rest of the family. I thought I was coming to just mourn my brother and say farewell. I didn't think I was going to be on the podium, so I won't be long. When the colleagues from Selby Construction were speaking, they talked about him volunteering to go to KZN. So when we met after a while, because I've been through it, he said to me, "How, my sister, you are a minister. You can't even make a plan for me to come back home. They are killing people there in KZN. You are not safe. You must make sure I come back home." As usual, disappeared. And when we came home to bury Mbeli, he said, "But you dropped me." I said, "But you said you are going to phone." And he says, "No, I don't have your number." I said, "I have my number." I give him the number. I gave him the number only to find that he had the number. So me being a politician, I shifted the blame to him. See, you didn't get assistance because you didn't call. And me, I'm a politician, I've got too many things on my hands. We again met in the bereavement in the family. And he said, "Hey, my sister, I'm not really well, but I'm still going to call you because we need to talk about how we rebuild certain things, and I will not disclose." And when the news came that he has passed on, I saw that my dad was calling me at 3 a.m., 2 a.m. And then my younger brother, Zakile, called. Everybody called. And of course, because we are dealing with the shutdown, I was not sleeping. I couldn't answer the phone. So Zakile, being Zakile, he dropped a WhatsApp message. And I said, "But he was well." He says, "No, for a short while he wasn't." I said, "But he can't just die like that. I owe him. He can't die." So for me, when they say, "It is well with my soul," and I ask the question to say, can this cup pass us? Is it When does it become enough? So I do not have words. But I say, when we don't have words to comfort ourselves, I don't know if the band will be able to join me, and I don't know if you will be able to sing. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to know, it is well, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. Mufambisi wa ntirho leswi hinkwaswo leswi a no hundzisa vanhu lava hinkwavo a va vulavula hi nomu wa mina, se ni fanekele ni ti vulavulela na mina. Lowa makwerhu i teme hi vulavula xikoci, se na ni vulavula. Lama i marito ya Derek, va kunguhata ku va me va na chansa. I Derek, i ri ka mina, my brother, I'm leaving Tzaneen, we'll see you 2 hours. Do you have any luggage en route to Polokwane? I didn't say anything. Hi, I'm here, hope to see you later. After doctor's surgery, I've been eaten since till. Nice, Ndwanjalo. No, wish you all the best, my brother. I knew you were sick. So he says, thanks. I'm at Benjos, relaxing. I'm having a good meal. So it was tough at that time, I knew. And when Chawa Bakubaza, so no Chawan Bashin DMD, I'm supposed to Scottish I didn't want to see you. Morning, Scotch, please kindly contact me. Please, bra. It's 17 March. At that time, Brenda was going up and down with the Scotch, Brasil was all over. They said, he didn't look at me, Benju. He just had a problem, and Derek na Benju, Namasinita, they are like this. It's coach, says coach, coach Shava, Asha, Bomba, Bombi, Kashe, so eventually, I Belele, Localish Belele, Menchavokesh Belele, no bandi and dia, Command and Scala, Yaka ANC, and Monday. I this one so this nga ku sa ku boza va mi byela ka ya swi tiva swa ku wena chava vana vanhu va ku vabya hi Monday hi pfukeni ya ka ANC ku nga ANC day 1 ni ya xibedhlele ni ya nyangona after a endle operation is Sunday u hume theatre 8 a vulavula xikoci na mina vulavula na yehe a endla swilo hinkwaswo se foni ku ri foni la ndzani kwata ni n'wi byela ku no hi mina swi lava u tisa foni leyi e foni ni yena ya tekela Brenda loko Brenda hi. Yisa foni leyi u yi nyika mehe, a ni lavi matlhatla u ya u ya handlahandlana na leswi u nga ta ka u nga swi kumi. Teka foni u nyika Benji, u ku Benji wehe swa antswa n'wana mhani, hi nga handlahandlana u ta swi vona. Ni vula ku ri se hi twile Brenda. Pulani wa swi tiva mos mina u ya kolotana ni na loko va va xibedhlele ku byerile ni lwala a ku Thulani tana u ta vulavula na yena. Ku na society a ya ka Mnguni leyi u fanele u tirhana na yona, u yi joyina na wena ku fana na van'wanyana vanhu va ka Mnguni. Mfundhisi, hi swi twile lava ku ta mahlweni, hi swi twile na mali se ya hela manje, mabisinisi swi ta za swi wa hi ku swikotsi a ni swikotsi swi rhandza ku basa. So swa koho mi ta kuma ku loko u ta ku swin'wana nge hi xavi, a ni nga swi tivi swa ku va ri ku na tidomu swi nge hi koteki, yi ta va yi herile because since December it has been a hectic time for us. But I want to speak to my brother Derek. Swilo leswi hinkwaswo va nga swi vulavula laha i ntiyiso. Hey, un'wana Dan ka Mkhulukutla. E vanhu va le Dan va rhandza ku bomba minomu. Heka ka heka ku tokiwa floxelo. Buti Jeke lava tivaka ku Jeke Madlume a ku ri munhu wa ku doka Floxel Imperial. Hayi swi Floxel mana leswa n'wehe boss. Vajekeni a xi doka Floxel. A xi nga doki Brentwood. Buti Jeke a nga doki Brentwood. A xavela Brasai e suit ya white ya Peter Brown. When we play music, I listen to what kind of music is that? What kind of music? We play Keith Jarrett, Miles Davis. Brasa is here. It's unfortunate Skukun is not here. He's a soldier. He's a DJ. He's a DJ boy. DJ of note. When we dress up, ekaya loko u pfuka nampundzu wo dloka nga ku ya tindlini ya phepha manjhenjhe. A ni la kaya ku na xiwulu, exiwulu lava phephaka manjhenjhe. Loko ku pfukiwa nampundzu tintangu ta pholichiwa. Lava van'wanyana va ku chakisa vo fana na vo Masingita na va Benju va te siku rin'wanyana xikochi a nga xi dloka actor. Va te siku rin'wanyana va lava actor, va suka na ha ku va holela va tirha le ka mehe, va ya Joni, va ku va lava ku ya xava actor, va fika va nghena ka Daniel va kuma swa ku tintangu i 20,000, vo khome 15,000. Vo lava va gcina va xave kusu. So, and what, on my side, I've decided for no, loko ni dloka hembe ya Brioni, Masingita loko kombela ni byela swa n'wana mani, famba ya titirhela yi xavela ya wena. Hi ku swilo swa vanhu swa karhala. Loko munhu n'wi nyike ntangu Faragama, u kuma ku ri xave 20,000, yehe i famba ra maribye Faragama. A hleketa ku ri no, i ta kuma yin'wanyana. Se a na ha va nyiki. Swilo tala leyi na swisiwana na ha swi nyiki, na swona swi ta famba swi raharama maribye. Munhu wa kona wa ku a wu nyiki, u dloke blazer ya Daniel, a ku a wu nyiki baji. Mara ni vula ku ri mpelampela u ngo famba u kombela Daniel, mara ya komberiwa kumbe ya teriwa. A ku ri Derek yoloye. Uncle Rich is right. Anybody who has lived with Derek, Derek doesn't call a spade a digging fork. A nga chavi ku byela ku ri hawa you are just a paluka. Bingley will say yesterday, ku ri you are just a paluka, and you think he will apologize. No, he will not apologize. But he had a good side. Derek, like Vincent said, if you onakele hi movha, what you will do, he will tell you the size of the tire. If you lava plug, he will tell you this car. Loko xava phela xikoci a xi nga fambafambi hi movha wun'wana na wun'wanyana. Na byala a xi nga nwi byala byin'wana, loko yi nwa xivasi xo a xi nwa black. Ndzi luka hi Christmas loko yi ri le ka mele xi kuma ni nwa champagne mo tenhlana a ni chelelinyana a swi nandziki. Manje xikoci u lava yini? A xi nwi gin. Se u lava yini? Me voni ka wa me tiva xi nga nwi wayini xikoci. Look, I can speak until cows come home. N'wana mhani Derek, mina wehe hi hlangane exikolweni. Leswin'wana swa ku velekiwa na swi vona, hi hlangane exikolweni. Loko hi sungula hi va ma-lecturer, hi hanya swin'we. I remember when we were driving the C63. Yeah. It was everything. I saw you. I saw the end of you. When Benji called me to say, Derek Wakulava, I came. When they called me at 11 o'clock, yeah, Scott, thank you very much. Eka vamakwerhu hinkwenu, vatukulu va ka Phambana. Hi khensa ku khomana. Eka va ka Vasave, hi khensa ku khomana. Vanghana va xikoci, va Aubrey, va Moss, na van'wana va mitele ma ni nge mi mavito. Eka Brenda, munghana wa xikoci, wa swi tiva swa ku mina xikoci a yo hi hanyela ku dya musa. Hi dyela ku hanya kumbe hi hanyela ku dya? Swin'wana swa sweswiya. Eka Lu na vana va wena, Thulani, you are a man now, mfana. Ni vulavule na vavantsongo va wena tolo, marito lama nga byela wena a ku a Rolls Royce u nge yi kumi, mara evutomi u ta byi kuma. So we are here. We have our aunt who's not here because of old age, but I saw her. Eka mamulu, a swa ha swi lava hi vulavula ma swi tiva musi ku ri eswikoci swi khomanile. Mhaka leya vukoci mhaka yin'wana ngopfu ya ku bomba, hi ku xikoci a xi rhandza ngopfu ku bomba brasai. Xa mina xi nga vula xo hi lexi, famba kahle n'wana mhani. Ya wena ndzima u yi fambile. U yi fambile tanihi socha. U ringetile hi laha a wu kota hi koho. A wu wa ku pfuka, ku pfukela vana va wena. A wu ti rhandza. Hambi swilo swi tika, a wu ta vula ku ri no, ni vone Edna. A swi bohi ku ri ya xava Edna eSandton, u nga yi kuma kun'wana. Leswi a hi khomane swona, hi ta sala hi khomane xiswona. Swikoci swa ha ri koho, swi ta kurisa vana va wehe ku va na vona va va swikoci. Va ta ku tiva edala, na le ka Malakiya va ta ku tiva. Zama gabotse mogaga wa Makubele, wa thapane ka maputsu, a ka thapa ka metsi, o tšhaba go baolo. Mina phutsi ya murako phutsi a yi khani mosegare Mos Mahlangu a ku kwatlakwatla ka khuru makhaola tshele bisi nkemele ke sa nwa bjala no ka ni nga tivi ku ri Brasai yi ta pfumela na mara at least part of it must be xi fange xi famba na ka famba kahle ntukulu wa vahlavi ngopfu. Tiger nkhensile ku va na programs. Vamakwerhu mi ta vona eka program a ku ri ti-item letikulu a ku ri 5 na 6. Va vulavurile vanghana, va vulavurile vatirhikulobye, va vulavurile vana xikan'we na misi va vulavula. Ni lo vava hi xilo xin'we ni sume ka 2 kumbe ka 3 n'wina vakhandziyi va nhlonge mi nga endli wena ivi loko suma misi mi famba na wona a swi mi khomangi kahle mi kumeka mi ku tani se ni ta suma loko mo ka mi nga endli yi ta breaka ni kombela ku vitana Ms. B.T. Mabunda ku va va ta nyika ti-announcement leswaku loko mufundhisi va yima a vuton'wini bya hina ku ringa rito ra Xikwembu ku nga ringi leswi va nga ta hi byela swona swa swakudya na mathende na yini va tekeleni risimu va ta hi nyika ti-announcement. Ti-cousins ta mina. Va hala ka Mavundza, va ka Xipalana, va makoti va ka hina hala ka Madumela, ngopfu loko ku sukiwa na hina hi ya graveyard, ni kombela mi mbala ti-push in ivi mi jika hala mi ku short right mi ya kaya, no mi kombela. I xikombelo xexo, ha swi tiva loko hi fika le hi ta fika hi setana. Xa vumbirhi i mhaka ya packing. Loko hi vuya a graveyard, ku barricade-iwile from laha ka vo Sesiledi Machumele, mi nge koti ku nghena loko mo ta hi main road. And then xitarata lexa ku nghena kaya hi le ka tliliniki liya khale liya, ku nakona timovha ti ta hundza kun'wana kwalaya mpfhukeni, ku barricade-iwile from laya ka Mathebula ka va Sesivongile. Se a hi mi kombela ku loko mi vuya mi nghena hi le High Point, mi rhawunda hi xitarata lexiya xa ka va Sesimeri Mabuza, mi ku straight mi hundza kwale ka Ntsan'wisi ka Tshuketana leyi. Loko mi fika laha ku na ndhawu liya a hi loko hi kula hi vitana ku hi le Zoo, van'wani va ku hi le dampini, ku khuleriwile ku timovha ta n'wina ti fika ti paka kahle laha, mi ta kuma lava nga ta mi pakisa ti paka hi ndlela ya kahle. Loko mi heta mi vuya mi ta kota ku va na access ya ku nghena hala kaya ku easy ngopfu. Hi mi kombela sweswo, ku nga vi na lava kuma ku va paka mapatwini, se ku va na hasahasa un'wana a ku hi ku chayiseriwa movha, u fayeriwa movha. A hi avoid-eni sweswo, hi landzela leswi swikochi a swi lavisa swona, swilo leswi famba hi ndlela yeleyo hi order. Swa vunharhu, hi na 6 selling point. Ni rhume hi va Department of Catering ku ni ta mi hlamusela ku swi ta fambisa ku yini. Loko mo mi fika le mi dya swakudya mi kuma ku vuswa byi nandzika ku tlula xixevo, mi hi byela hikuva a nga swi lavi ku Derek. Xixevo xi fanele xi nandzika ku tlula vuswa, hi vuswa byi tlula xixevo. Selling point yo sungula yi ta va yi ri laha ndlwini a kaya, inside the garage, laha ku nga ta nghena kona vo mhani na vakhegula. Ya vumbirhi yi ta va yi ri laha ka, there is a big gate and a small gate. Small gate leti ta ku pfula ti ri timbirhi letiya, ku ta va ku ri na selling point yin'wana lahaya, hi laha ku nga ta va ku ri na family ya hina and then na maxaka lava le kusuhi suhi suhi ngopfu. Ivi hi va na ti-selling point ta yi 2, ti ta va ti ri ka that marquee tent leyi nga lahaya on the road. Ka left side ya hina and the right hand side ku ta va ku ri na selling point leyi nga ta va yi ri ka left hand side, ka side ra hala ka Ngoveni ka vo Martha. Hi ta kombela vanhu va kereke va ya laya. Leyi nga ta va yi ri ka on our right hand side, ka side ra ka Ngombe, ku ta va ku ri ti-visitors ta hina lava sukaka kule na vanghana va Derek na vanghana va hina. And then ku ya va na tin'wanyani futhi timbirhi, ya yi one yi ta va yi ri hala ka sayiti ra ka Mathebula ka va Malunghusi, i ya hina vaakatiko va Nkowankowa. The last one yi ta va yi ri laha ka sayiti ra le ka in front of ka Tshuketana, ku ta va ku ri na yin'wana laha ya hina vaakatiko va Nkowankowa. Swakudya swi swekiwa ka poto rin'we hinkwaswo swa fana, ku na leswi nga swekiwa sayitini, swakudya hinkwaswo swi ta va swi fana. Na loko mi phamela mi nga chavi, mo phamela kahle, mi phamela swi ringanela, mi tlhela mi vuya phinda muzala yi ta va kona. Ku vula ka Derek a rhandza ku ri loko wo fika vanhwini va ku phamela swakudya, i tata plate na mbyana yi ze yi kukula, yi lamala plate leyi nga kona, i tlhela yi ta yi nga heli, se yi nga kukuli mbyana. Loko mi heti mi ta tlhela mi phinda futhi kwalaya, ku na swakudya swa enough. Inkomu. Inkomu hi khensile switiviso. Hi ta tlhela nakambe hi swi tivisa ku ya mahlweni, ngopfungopfu mhaka ya packing leyi a va vula yona laha ku nga lulamisiwa kona. I nkarhi wa church choir. Sumani risimu va church choir mi chavelela vandyangu. Lava tirhelaka Yehovha va ta kuma matimba mantshwa, va ta tsutsuma va nga karhali, va ta kuma matimba mantshwa. Lava tirhelaka Yehovha va ta kuma matimba mantshwa, va ta tsutsuma va nga karhali, va ta kuma. Ya Evangelical Presbyterian Church in South Africa. Vuyimbeleri lebyi ni byi tirhiseke ku chavelela vandyangu xikan'we na hina vakhandziyi va nhlonge hinkwenu. Va makwerhu, tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe ri voniwa hi timbilu ta ku basa, ta ri vona, ta ri dzunisa. I nkarhi wa ku va mufundhisi va hi komba tiko rero leri ri nga voniwiki hi matihlo ya nyama, kambe ri voniwa ntsena hi matihlo laya nga voniki swa sweswi, kambe va matihlo lama vonaka leswi nga voniwiki. Hikwalaho ka sweswo vamakwerhu na mirhango, kusuka hi yima hi yimisa mufundhisi, va ta vulavula leswi Xikwembu xi va kombiseke swona ku va chavelela ndyangu wa ka Madume. Tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe ri Kutani a ya kulenyana, a wa hi mombo, a ri karhi a khongela a ku, Tatana, loko swi nga endleka, xinwelo lexi a xi fambele kule na mina, ntsena ku nga endliwi ku rhandza ka mina, kambe a ku endliwe ku rhandza ka wena. Leri i rito ra Xikwembu. Mbilwini ya ka Hosi, ku vulavula ka milomo ya mina ni ku khongela ka timbilu ta hina a swi ve leswi amukelekaka emahlweni ka wena Xikwembu, wena ribye ra ku hlayiseka ka mina ni ku ponisiwa ka hina. Amen. Ntsena ku nga endliwi ku rhandza ka mina, kambe a ku endliwe ku rhandza ka wena. But let thy will and not mine be done. Vamakwerhu, mi ta pfumelelana na mina leswaku Jesus was God's miracle. He was God's miracle because Christian faith teaches that this being had two natures. He was fully human and fully divine. That is a mystery of our faith. Laha hi nga hlaya kona, hi kuma leswaku his human nature yi le ku vonakeni swinene, hikuva hi twa a ku moya wa mina wu ni gome, gome ra ku Xikwembu xa hina a xi khomiwi hi gome. So once Yesu a ku khomiwa hi gome, hi vhela hi swi vona leswaku his human nature is playing out. Hi khomiwa hi gome, hi tlhela hi kota ku va hi swi vona leswaku his human nature was playing out because you and I know ku ri gome ri fambela evanhwini, gome ri fambela evanhwini. Va ka Matluka, gome ri wela vanhu. Loko swi ta eka gome, no one amongst ourselves here is exceptional. Swi tiveni va ka Matluka ku ri vanhu lava va nga laha hinkwavo va nga ta ku ta mi chavelela, na vona masiku laya hundzeke va ke va khomiwa hi gome ku kota n'wina. never permanent. Va lo hola vanhu lava a va kota n'wina ku hava loyi a ngeke tshama a hlangana na xiyimo xo tika. Va lo hola a va kota n'wina, swi vula ku ri na n'wina mi ta hola. One day mi ta va joyina vanhu lava, mi famba mi ku hi ya nkosini ka swimanimani, hi ya ku chaveleleni. Gome ri fambela evanhwini, na Yesu ri fambele eka yena. Yena hi yexe yena a vula ku moya wa mina is being troubled, moya wa mina wu ni gome ri nga gome ra ku fa. But the very same man who is saying moya wa mina wu ni gome, today u tshame vokweni ra xinene ra Xikwembu. Today he's reigning together with the Father. Swi tiyisa mhaka ya leswaku gome leri a yi permanent, i ra nkarhinyana. And I think all of us must learn from this text ku ri our sorrows, our frustrations, our disappointments in life, even our failures are not permanent. One day we will stand up strong and walk tall. One day we will succeed eka leswi hi felaka ka swona. One day hi ta celebrate vutomi lebyi nkarhi wun'wani byi disappointaka. Ku xaniseka ka hina, Xikwembu a xi pfumeli leswaku ku va permanent hikokwalaho ka rirhandzu ra xona. Ene Xikwembu hi rirhandzu ra xona xi hi endlile in such a way, xi hi designile in such a way that we can cope. We can cope. We can cope under every situation. Ku na that human spirit leyi Xikwembu xi nga hi nghenisa ka hina leswaku hi kota ku cope. That is why vanhu lava va vulavulaka va ri kona, va tile, va ri karhi va yimbelela, va chavelela va ka Matlulu. I mhaka ya ku they cope hi ku pfuniwa hi Xikwembu. So na n'wina, one day you will rise up, mi ta tlhela mi yima hi milenge nakambe. And I'm not suggesting ku ri va ka Matume mi nga twi ku vava, swa vava, swi nge endleki swi nga vavi, swa vava. Futhi a hi ta mi hlamala loko swi nga mi vavi, swa vava. Mara your sorrow is not permanent, swi ta hola. Yesu u ri, Tatana, loko swi endleka xinwelo lexi a xi ndzi hundzi, a xi fambele kule na mina. The moment MEC Mukoli va yima na va vulavula, va mentionile marito lawa va ma tsawula ka text. And I said to Mr. Marolin, the master of ceremonies, ni ri, hey, maybe we should give him a new title. It's no longer MEC, it's a prophet Mukoni. Because this text, they were excited. The text leyi ni nga inspire ku vulavula hi yona namuntlha, hinkwaswo swi tirhela ku lulama. U ri Yesu, loko swi nga endleka xinwelo lexi a xi ndzi hundzi, ntsena ku nga endliwi ku rhandza ka mina, a ku endliwe ku rhandza ka wena. I notice here a conflict between human will and God's will. There is a conflict here between human will and God's will. The will of Jesus, i ku ri xinwelo xi n'wi hundza. things will not always go your way. Sometimes things will go against your will. Sometimes things will go their way. For example, sometimes things can go their way. Hina hina la a hina vana vo fana, van'wani vana va hina a va twi, a va hi yingisi. And loko ni vona vana van'wani munhu swi nga fambi kahle, va nga twi, va wela va twa, u nga hleli leswaku things do not always go our way. A hi leswaku vatswari a va tshinyani, va tshinyile vatswari, va vulavurile vusiku na nhlekani, va n'wi tshamisa hansi. But things will not always go your way. That's why vakhale va ku veleka ku huma moya, va pfa va ku i ntsena mutsa. Now, imagine, just imagine, loko swilo hinkwaswo laha misaveni a swo famba hi ndlela leyi hi yi lavaka hina vanhu. And always swilo swi endleka hi ku rhandza ka wena. Van'wani va n'wina laha i nge mi fili, hikuva ku na lava va navelaka ku mi fa vhele. Loko nga ku swilo swi famba hi ndlela ya vona, i nge mi fili. Van'wani va n'wina na mpundzu walowu i nge mi fambile. Mara i ku Xikwembu xa leswaku swilo nkarhi hinkwawo swi famba hi ndlela ya munhu. Xana Xikwembu i ku that's why xi lunghisela munhu ni tafula emahlweni ka valala va yena. Xana ku swi famba hi ku rhandza ka valala va wena. Imagine loko swilo a swo famba hi ndlela ya yena. Loyi a rimaka a ta lava mpfula ku yina, kambe loyi a furamaka switina a ta lava ku swi oma switina swakwe, a ku mpfula yi nga ri kona, a ku ta va na problem. So it's good that sometimes things don't go our way, swi famba hi ndlela ya Xikwembu. Swilo nkarhi wun'wana swa kotlana swi famba hi ndlela ya Xikwembu ni ndlela ya hina, mara nkarhi wun'wana a swi kotlani, swi famba hi ndlela ya Xikwembu. Loko onge swilo a swi famba hi ndlela ya ku navela ka hina always, enge namuntlha hi nga ri kona, because this is against the will ya va ka Madume, ya va ka Mukoni, enge hi nga ri kona. But unfortunately a va ri hava control aka situation, because things do not always go our way. Man'wutla munhu nkarhi wun'wanyani loko a suka ka rin'wani a ya a lava ku ya duvula ATM a lava mali, kumbe a lava ku ya yiva swin'wana, loko va n'wi vutisa lava a yivaka na vona, ve hi fambe njhani? A ku hey, hi fambe wrong. Loko a ku ni fambe wrong, loko a swi fambaka hi ndlela leyi a ni lava yona, swi fiki swi tsaka. Now Yesu u ri, Tatana, loko swi nga endleka, xinwelo lexi a xi ndzi ntsena ku nga endliwi ku rhandza ka mina, kambe a ku endliwe ku rhandza ka wena. Hileswaku u teka swilo hinkwaswo a swi veka emavokweni ya Xikwembu, u teka xiyimo xa yena a xi veka emavokweni ya Xikwembu, hi ku tiva leswaku God is in control of every situation. Even a situation leyi hi nge hina yi out of hand, God is still in control. Let your will prevail over mine. Mayenzeke intando yakho. Baka Matume vamkoli context ya xikhongelo xa n'wina hi leyi: Xikwembu, if this is in accordance with your will, hi swona. The father of Western philosophy, Socrates, u ri death is a cure for all sickness of life. Hi marito man'wani, hi ku landza nkhari leyi ya le Greece leyi vulaka leswaku death is a cure for all sickness of life, swi vula leswaku at last Derek is healed. Sesi Brenda Chulani Xiluva na Muderi laha vuton'wini a hi swi dyondzeni leswaku swilo swi pfa swi nga fambi hi yona ndlela leyi hi lavaka yona, swi famba against our will. That should be a lesson to Gilbert, be a lesson to Toby, that emisaveni hinkwerhu hambi swi hi fambela kahle, siku rin'wana swi ta hi fambela wrong. That you must know. That is why Bibele yi ri loko vona un'wana a ri ku rileni, rila na yena, u nga hlekeleli loko un'wana a twa ku vava. Hi mhaka ku na wena mundzuku un'wana u nga twa ku vava, i ta rila na wena. That is a lesson of life. Vulani, if that is your will, yes, it is well with our soul. Hi swona. Amen. Amen. Yehovha Tata wa hina, hi tlakusela mahlo ya hina etintshaveni. Ku pfuniwa ka hina ku ta huma kwihi? Ku pfuniwa ka hina ku ta huma eka wena Hosi Xikwembu, la endleke tilo ni misava. U nga ka u nga pfumeli leswaku milenge ya hina yi rhetemuka. A wu khudzeheli muhlayisi wa hina, a wu khudzeheli, a wu khudzeheli na siku na rin'we, wena muhlayisi wa hina. Hosi Xikwembu, u ndzhuti wa hina evokweni ra hina ra xinene, ni nhlekani dyambu ri nga ka ri nga hipi, hambi wu ri n'weti ni vusiku. Wena Xikwembu xa hina, u ta sirhelela moya wa Derek Matume, u wu voningela evubiheni hinkwako, u wu sirhelela ekusukeni ni ku fikeni ka yena, kusukela sweswi ni ku fika emakumu. Amen. Mfundisi, when the ANC government took over, yi herise xigwevo xa rifu. In one of the interviews ka lava va nga kona eka ku dlawa hi nkarhi wolowo, the last question ya journalist wa Nthuve a ku ri ku, do you believe in God? And the person said no. And the journalist said, why? And he said, I was arrested for doing nothing, and God was there and he did nothing. We went to the magistrate and we were found guilty, and God was there and he did nothing. Va hi tekile va yisa a death row. All my friends were executed, and God was there and he did nothing. So I don't believe in God. Vamakwerhu, hi vulavurile hi vutomi bya Derek, hi vulavula hinkwaswo, hi fikile emakumu. Ene eka hinkwaswo leswi a hi ri ku swi endleni, kusuka eku vabyeni ka Derek, ku yiwa swibedhlele, ku yiwa moxarini, namuntlha ku yime mufundhisi laha. And God was there throughout. Vandyangu, Xikwembu i xi kona ku ya leswi mufundhisi va nga vula, xo ka xi nga endli ku rhandza ka hina. Derek, may your soul rest in peace. Good night, my brother. Hi ya eka part 3 e cemetery, laha nakona hi nga na ti-item ni tihlala. Van'wani hi nge vi na nkateko wa ku va hi fikelela hi swi twa eka ri hi kona, hi ta va hi yime ekule. Item 1 ya ka part 3, prayer, Reverend SPA Xinyambi, laying of wreath, nieces and nephews, word of counselor, that is item 3, word by headman, and vote of thanks, Mr. N. Ematshan'wini ya mukhulukutu i mukhulukutu leyi nga na njhini, hikuva van'wani hi nga famba na yona leyi yi nga ri yona, hi nga kota ku fikela leyi ya kona. And then the last one is benediction in Reverend SPE Chinyama. Hi leswi hi ya ku hi ya endla swona vamakwerhu, Xikwembu xi karhi xi hi rhangela, xi kona xikarhi ka hina. Hi ta nyika vandyangu nkarhi wa ku teka masalela lawa, hi huma hi ta hi ndlela leyi nga ta yona. Ku na lava va nga tshama eka ndlela leyi nga ta hi yona hala ka right, loko hi karhi hi ta kombela ku pfuleriwa ndlela yaleyo. Loko hi karhi hi famba hi na van'wani, hi ta suka hi yima hi nyika vandyangu nkarhi wa ku teka masalela ya Derek. Bye. Ngizwa nguwe kule ndlela, hey, ungiphethe kahle sithandwa sami. Ngiyabonga Moya oNgcwele, ngikuzwile-ke uhamba nami, ngimangaliswa nguwe kule ndlela, hey, wangiphatha kahle sithandwa sami. Ungiphethe kahle Moya oNgcwele, ungiphethe kahle sithandwa sami, ungiphethe kahle Moya oNgcwele, hey, ungiphethe kahle sithandwa sami, ungiphethe kahle Moya oNgcwele, hey, ungiphethe kahle sithandwa sami, hey, wangiphatha kahle Moya oNgcwele, hey, wangiphatha kahle sithandwa sami, hey, ungiphethe kahle Moya weqiniso, ungiphethe kahle Moya wamandla, Moya wokuthula, Moya osiduduzayo, Moya ohamba nathi endleleni. Hayi Baba, oh, phethe kahle, phethe kahle, ay, phethe kahle, phethe kahle, phethe kahle, phethe kahle, phethe kahle, sithandwa sami. Moya oNgcwele, Moya oNgcwele, hamba nami, ulala nami, hey, hayi Baba. Hey, hayi Baba. Hayi Jesu. Wena wethu uyabongeka, wena wethu hlezi esihlalweni, wena wethu uNkulunkulu wethu, wena wethu awuguquki, wena wethu makherubhi namaserafu amanejala yamemeza athi ngcwele, iidalwa zezulu zethula imqhele zibeke phansi zithi ufanelwe, ufanelwe. Hayi Baba, hayi Jesu. Hayi Baba, hayi Jesu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yeah. Ay, Baba. Hallelujah. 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 Ay, Jesu. Ay, Baba. Hallelujah. Hallelujah. Ah, sithandwa sami, Moya weqiniso, Moya wamandla, wena uhamba nathi. Ay Baba. Hallelujah. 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 Phethe kahle sithandwa sami, phethe kahle Moya oNgcwele. Ndlwini laha sweswi hi nga fika endlwini yo hetelela. Ya makwerhu Derek Matumbe. Vandyangu a khensa ku va mi teke masalela mi ya veka endlwini yo hetelela. Kutani sweswi ni ta teka nkarhi ni ka mfundhisi ku va va yisa ntirho emahlweni. A hi khongeleni. Tintswalo ni ku rhula a swi ve exikarhi ka hina, swi huma eka Xikwembu ni le ka n'wana wa xona Yesu Kriste. Amen. Ku lerisiwile leswaku vanhu hinkwavo va fa kan'we, kutani endzhaku ka swona ku ta va ni ku avanyisiwa. Wena munhu, hambi u ri mani kumbe mani, xana u anakanya leswaku u ta pona eku avanyiseni ka Xikwembu xana? Tilunghisele ku hlangana ni Xikwembu xa wena, hikuva ma swi tiva swinene leswaku siku ra Hosi ri tata ku kotisa khamba ni vusiku. Hikokwalaho tivoneleni, mi hiteka mi va mi khongela, hikuva a mi tivi nkarhi lowu n'winyi wa yindlu a nga tata ha wona, kumbe u tata ni madyambu, kumbe ni vusiku lebyikulu, kumbe ni mixo, kumbe loko nkuku wu ringa. Hikokwalaho leswi ndzi mi byelaka, ndzi byela hinkwenu ndzi ri hitekani. Muti wa hina wu le matilweni, laha hi langutelaka kona muponisi wa hina a nga Hosi Yesu Kreste, la nga ta hundzuluxa miri wa hina lowu solekaka a wu endla xivumbeko xin'we ni miri wa yena lowo kwetsima, hi laha a nga ni matimba yo tivekela hinkwaswo ehansi ka yena. Leswi tatana Derek Matlume a hundzeke emisaveni, hi n'wi veka emavokweni ya Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni, hikuva i ntshuri. Hi fanele ku tlhelela entshurini, kambe hi tshemba i ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumeleke eka Hosi Yesu Kriste va ta pfuka ekufeni, va pfukela vutomi lebyi nga heriki. Hi laha Hosi ya hina Yesu Kriste a vuleke ha kona loko a te, hi mina ku pfuka ni vutomi, la pfumelaka hambi a fa u ta hanya. Ku katekile vafi lava kusukela sweswi va felaka ehosini, moya na wona wu ri ina, va phyuphya emintirhweni ya vona, hikuva mintirho ya vona ya va landzela. Ku katekile lava nga na timbilu leti tengeke, hikuva va ta vona Xikwembu. A hi khongeleni. A ku khensa Xikwembu hikokwalaho ka switshembiso swa wena leswi tiyeke, leswi teleke ku chavelela, leswi u nga hi nyika swona eritweni ra wena. Hi nyike na sweswi ku tshemba ka loko ka leswaku hinkwavo lava faka eka wena, va ri eka wena, va ta nghena eku hlayisekeni, va ta dya ndzhaka ya leswi nga boriki. Xikwembu Tatana, hi khongelela lava siyiweke hi na murhandziwa wa vona Derek Matlume. Tiyisa ku pfumela ka vona, u tiyisa ku tshemba ka vona, u va pfuna ku fularhela leswi voniwaka hi mahlo swi nga swa minkarhi ya sweswi ntsena, na ku tlakusela mahlo ya vona eka leswi nga riki na ku hela. Loko hi ri hina hinkwerhu lava yimeke mahlweni ka sirha leri ahlameke, u nga pfumeli leswaku hi va kule na wena, hi tshunxe mapindwini ya vudyoho, hi ku tirhela misaveni leyi hi rirhandzu ni ku lulama, leswaku hi ta va ni ku averiwa kun'we ni n'wana wa wena Yesu Kriste, siku a nga ta ku tanani. N'wina lava katekisiweke hi Tatana, amukelani ndzhaka ya ku fuma leyi mi nga lunghiseriwa yona ka ha ri loko misava yi tumbuluka. Hi yingise Tatana la twelaka vusiwana, hikwalaho ka Yesu Kriste. Amen. Inkomu mfundhisi, ntirho lowu mu tirheke eka xiyenge lexi xa ti-burial rights. Ni vona vamakwerhu van'wani va ha ri ku teni, van'wani mi fikile hi hundzile ka xiyenge lexi, kambe dyondzo ya namuntlha yi ri a xi nge endli ku rhandza ka hina minkarhi hinkwayo. Ku rhandza ka hina a ku ri hinkwenu hi ta va timbhoni ta loko masalela ya Tatana Derek Matlume ya nghena endlwini ya yena yo hetelela. Sweswi ta nyiketa lava lulamiseke yindlu leyi. Inkomu hi ta kombela va lava va lulamiseke yindlu leyi ku yisa ntirho emahlweni. Tanani ni tshembeni hi me program director ya kona, a na yi nga ri na n'wina la. Inkomu. Listen to this. No, nobody knows about the troubles I have seen. No, nobody knows what Jesus, yeah, you know, nobody knows about the troubles I have seen. I said no, nobody knows about the troubles I have seen. I said no, nobody knows but you, Jesus, yeah, you know, nobody knows about the trouble I have seen. Nobody knows about the trouble. Nobody knows. But Jesus. No. About the trouble. No. But Jesus. I said no, nobody knows about the trouble I have seen. I said no, nobody knows about the troubles that I have seen. I said no, nobody knows but Jesus, yeah, you know, nobody knows about the troubles I have seen. Listen to this. Sometimes I'm up and down. Nobody knows about the troubles. Nobody knows. But Jesus. No. About the troubles. No. Nobody knows. Sometimes I'm up or down. Sometimes I'm up. Sometimes I'm down. Sometimes I'm